Eh, ento an abinongo rwot pa tiko, awacca wai an amito o gangi. Onongo amito acit atitta wai in tika ingeyo gini, tika ingeyo gini, wek atitte kore ki kore weng, wek ka en romo lok bot komitine guloki ni wan to kadi watye gang kal onyubbeo. Aya kong wakete man barak gulu eni, gicito gikelo lakongo mo ni en aye obed kamanda ma loyo barak gulu en ba. Aya kombeddi lweny ka tye ka bino En ojuko ni, Aa, pe wucil luduku, lingo mot, pien ni kamana-ni tye larok wa, lingo pe wucil luduku. Ngo ma wutimme? Mony to bino turu atura rum i ngom. En aye mwa ni lutela-ni tye jo ma pe wan, jo ma yang gubino abina ka yenyo kabedo ci gunongo, tin dong kiketo kono i wiye, aya! Ineno? Maber adada aniang. Eh, ya acwalo wacci ka iketo kono iwinyo giwa ingo? Man dong itye ka myelo ib dyang i cingi dong. Inge ngo? Dano ka tye ka myelo ineno kiyengo ib dyang kite ni we. Pien ni dong omwodo kom dyango. Nyatte dong ki cinge. Dyang dyang dok kere tye. Nyato dong ki ibe dong. Eh, ibe dong ki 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 cing dong. Eh. En aye bedo calo mwa-ni. An nino mo aloko, awacci an ka yam onongo ni an kiyera i ker ma ni abedo rwot, onongo agolo oda ma kipoko i te dero kun kiwaco ni tekke kinongi ka mato kongo Odiko me o wa ca aparyo kinongo ime wot ka tic i cap kanti kono icito tongo coron onyo kicwalgi ka yubo odi nyo ka yubo gangi pa lucan kicwal mabucce gicwal me ka tic i gangi pa lucan nyo gitye ka puro gudi teng yo gin omato araco-ni dano omato ka icito ipur cito dano ki inget gudi ibidwogo pi nying kongo ibidwogo imato kongo awacci ka yang aa rwot nongo atimo enoni. Onongo Acholi weng to dwogo cung atir ki mi punishment i kom Acholi. Punishment ni pe pe ikwanyo Acholi me tero i buc bot gamente ki mi gin ocit ka puro yo ma komiti giyabogi ni lumat weng ma maraco ca ma pe rwatte. An Rwot nongo atye wacci ka mato kongo tye cak cawa acel me otyeno. We dok en ka racce eni ki kodi lok ki twero pa dano ma dong obino ki neni inongo koni in ia ci icito itimo mere cik mogo en calo ka ma eni ma nongo tye ite gang arwot-ti inongo ngat moni waco aya dong igoya ber wanen dong ite cik pa gamente. Pe pe alwongo nyingi ki go. Pe alwongo nyingi ki go. Pe iwaco. Cik ka tye i gang ma nongo by law tye ma kimoko ma kiketo i cing kicwalo wa i police kicwalo wa kwene cik kimoko kit man ma oa ki bot rwodi. Gin omiyo an aloko lok ka goco-ni pien tye bulu kene lujemo ma ka dong acikari pa Rwot tye-o ma dong in kinongo ni dong in pe ibitye ka keto woro i kom cik ma kiketo ci nongo oto yo ma kitiyo kwede tye. Ineno wai cik pa kaka komedi tye ma kiketo ma kaka cito omo in ki twero ka ikwero kimiyi olo ka abic ma constitution gitye ma kicoyo kany kicwalo kwe wa i police tye tekke in ia ki gangu me cito ka doto i police kibi a ki cik ma megi pa kaka kibino kibolo i nyim police Wai latin-ni pe wor, pe winyowa. Pien ni in ka pe iwinyo kaka, ka itimo bal, ibikelo i kaka-nu. Co ka kitye ka telo iti me pwonyi, myero iter luditone i gene, i ciki. Kombeddi Acholi ka Rwot ogolo oda ni ki lagang ducu kimito dero, by order, ka pe gibibino mako dyelli, nga pe obiyubo dero gangi. Eni gwoko cam buere wai. Dero in imito bed nono? Aya Rwot oketo cik ki oyero komitine i dog gang i dog gang weng ma kong kiwoto i gang kacel acel. Dero ni cam tye iye, dero ni ngo tye iye, pien ni wan oa ki i kem kombeddi waballeko ma mito loc, mito loc ki cik atek ka weke litino weng ocak ngeyo pur. Lutino pe mito pur, nongo giteng gudi, nongo gikwe. Wa ludito mukene bene nongo omer con acona wa mon. Ka cik tye ma cik oa kany ma kicwalo wa i police gilubo ko. Man in itamo ni kadi gamente omiyo cik ka Rwot Acana ogolo order ne ni an i Acholi abitic kuman. Cik eno-ni, pen cik eno-ni kicwalo wa i opic pa president ni me dwoko wi jo-ni piny an abitiyo lok-ki ka wek guwiny. Kiye ko ka president oye signing ka kikelo i police kany kiye in kibipenyi ni ia kwe in kaka ango ni an Acholi. Ka larok ba ka inongo larok omer weke wek ocate kunu ento ti i kom Acholi lawoti wek obed kweri. Ineno? Ti i kom Lacholi lawoti wek obed kweri. Kongo ni eni aya mino cik bedo labongo ki labongo dako ka ginongo in itye labongo dako fine ngo labot oweko awobe kin gang inongo pe ki mon anyira tye ka lanye alanya i dog gang a dano ducu mumyero wot ngat mono okwanye kwic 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 oter guci bed mot Wel nyom be tek yo. Jal nyom kelo mon kicako ki dem. In itingo kong nono. Ka itingo nono, rwodi bino i luk. Eh, latin lacan bene tye. Rwodi bino i luk, ka iworo, kineno bedo ber, kiweko ah, bedo wuyenyo i cingwu. Ci wuyenyo ki cingwu. Ineno? Cik mitte i kom Acholi matek wek awobe Acholi weng wa ki anyira Acholi gucak bedo maber. Man inongo ni awobe Acholi gideg kemme woko i mon, dano dong nguto pok dong wa ki mato soda-gi ki waya aa cene cabun kono akel nyak pa ngatte penya cene cabun penya kadi ayela an pud ka aywe ento kun ka io mwaka aparaboro mwaka ni oromo to kikelo dako cako bedo kwede cak ngeyo ngo ma tye ngo mubedo cik cak ngeyo ni pur aye pito dano cak ngeyo ni gitim gin eni in latin awobi ka gijero odi kumaca Wil dyelli, wil gwenni, dyekal-li obed tye kit ma yam Acholi pwonyo kwede. Dyelli obed kunnu, gwenni obed tye, romani obed i gangi, twe i te odi. Maro ka obino, cito wa i kare ci inen gang anyara-ni, cito nongo jami eni tye wa aco anyara i kare kwir. Nongo nget gangi kite mogo ipito labolo, aya poto gwenoni kany kuca. Ngo eni kite onongo Acholi gwoko ki mongi. Ento man dong in imiti kong mwaka o wa pyerangwen nyo pyeradek ki wiye ka icak yenyo yo me kelo dako. In wun wungeyo ni to pe, to bene tye ka bino ka kwanyo ki mege, ca okene ito ma pe iweko acel mo i wi lobo. Ee, en aye kumeno. Ya, ka wawe wadok manonok i kom lok en me jami mutimme-ni, jo mukene gitye ka waco ni gin otimme calo kir bene lulu gengo rwodi loro doggola ki rwodi ki nga gi eni mo jami ma omyero ki tumgi ki nga gi ni eno ni in igamo Kong apenyi kong, doggola ni gin obino onongo dong giloro kun onongo kingeyo ni gin okabino? Ka ma ceng jwi gin gibino iye. Doggola giloro. Kiloro doggola ki i komgi ma gitye kece kiloro Mukene ma gipe. kiloro ki i komgi. Eh. Mukene mony aye ocorogi. Mono kit ma owinye kwede. Eh, ka, ka dong kiloro doggola ki i komwu ma wutye, mono kilwongo ni kiloro doggola. Pien dako kadi in itye ka daa ki dako, ka dako eh, oringo woko, onyo dako tye ka bino idonyo i ot in iloro doggola kiwacce ki myero itum. Rwodi tye obedo jo madongo, jo ma kiworogi, jami ma kite eni pe kitimo i kwogi. Eno ni tumo obedo tye iye, tumo obedo tye iye pien jo ma kiwirogi ki moo luker, jo me awora kicito kiloro, loro doggola ki doggola tek, ki doggola tek ineno tum tye kenyo ee. Tum tye kenyo pien ot ma kicokke iye doggola myero obed twolo i wang in ineno dano ka iloro ligwing ci icito iloro ot an aa i kuca ni abino ka donyo abedo kenyo dong iloro ot-to ki cwiny mo dong iweko oloro ot ki joni tum tye kenyo lok ada kibitumo. Kakare. Ka dong walulo kwede, alokaloka man ma in ineno kiwaco pire i yamo ni kong dong dano macalo Rwot Apire ma en a ki i Atyak, Rwot Atyak, en dong kong obed pi tutunu pi dwe adek ka giketo alaka ka gitye ka yubo alokaloka mogo i tekwaro col kenyo. In tam ma megi ki neno ma megi tye nining i kom alokaloka-ni? Alokaloka-ni eno ni an aneno tye kakare. Pien ni apire-ni tye wod Acholi kikome, ma kodi neno ma an aneno-ni, en ka oneno ce ongeyo pe biye pien obikelo lokke bot komitti. Ento amito waco ni Acana pe ngeyo history pa Acholi, pe gingeyo, pe ngeyo ni eni ya nga, eni ya nga, Acana ngeyo ko, oweko en bedo mere ata calo labul kor pol. Calo labul wic, ineno labul wic bedo mere ka rono wic kenyo. Nongo dano ocamo kom deko weng pud in itye ka kuro wici ngolo ringo ringo ka pic wii tye ka wilo kenyo ki kuca abula mucomo ngo dano aye otyeko. En aye en bedo i opic tamo ni jo ni eni dong weng kite gitiyo ki leb acol ni gin weng dong acel ento kekei tye kekei tye ki lok pa jo mukene ma obedo ka lokone woko i kom lok eni ma ite obedo awinyo. Dano owaco ni lok eni obukwero mere it dano ento nongo awaco. Dano obedo ka waco ki woko ni ka onongo nene twere jo ma gubino abina i dog ot nyo i dog kaka moni kadi onya ma nining myero pe kiye pe guye rwotgi. Wun omyero wubed i te rwot enoni ma gujolowu-ni naka. Ento mistake ma dong kitimo kombeddi dong kiye dong jo ma gubino ni kila jo man dong myero obed ki rwotgi, kila jo man dong myero obed ki rwotgi. Aya okelo dit wic-co, okelo apokapoka. Jo man dong gideng calo bopul. Wic man ni yang wan otiro joni wa ki tino ma yang pa kwari ma yang kitirogi kikwanyo woro ni eno ki i komgi. Jo man dong cako waco ac ka dong gin kileyo aleya tela-ni ento in ileyo tela kany in onongo ineno myero ile tela kuca pe kany co ka yang cik mito yubbe rwodi ni eni kadi yam onya makato ango myero kitur tela nio dano bedo ite ngo ite rwot acel ka ma yam otiro labolle ka itiro pa tiko bedo ite rwot pa tiko matwal aya ka itiro lamogi Bedo i te rwot lamogi. Rwot ma pe kinya ni lamogi rwodi tye abic. En en aye tye ka kelo bal. Ineno? Lamogi keken mulunge ni bedo ki rwot ko adi kulu. Aya, wan lukoc, ka wan lukoc, myero wabed ki rwot adi? Acel. Acel keken ma wan lukoc weng watene i wiwa. Kadi ibino abina, kadi pe ibino abina. Ento pa lukoc, berne tye acel-li, Yang Rwot latogo, ee, Rwot guna, luguna obino ki laa kwac ci kimiyo ki Rwot latogo. Ee, ci dong Rwot latogo obedo ki yom ic, owacci ocakke ceng tin wun luguna, wun wubibedo rwot ma lubo an ki i koc. Ineno we? Latogo owacci wun wubibedo rwot ma lubo an ki i koc. Oweko koc ot ker tye. Ento ka kiyero ot ker, kiyero ot guna, gibedo ki rwot ma lubo rwot pa lukoc-ci. Itye ka nene? Ento man kombeddi inongo ni kaka moni iwinyo wayer rwotwa, kaka moni iwinyo wayer rwotwa, enoni bal. Wun wubino ya wudonyo kwene? Ka ma wun wudonyo iye-ni rwotwu eno. Matwal ka lutino nya man gin ma dano tye ka loko ki woko kany gitye ka waco ni myero gitur gin-ni weng jo moni ma yam gudonyo adonya-ni gudok ka bedo i te rwot ma yam wun wubino wutero dog otte. I kit neno ma mege ka ni wek kitur dog odi ego-ni liweng ci waromo bedo ki rwodi adi? Pien ka obedo pyerabic abicel. Ineno we? Rwot kikome, kong wek acak ki kany. Aye icako ki koc. Koc Rwot koc tye acel. Aye Rwot bwobo tye acel. Aryo eno. A ki kunu, yang con Rwot gene, Rwot pa gak acel. Ma ka calo Rwot bwobo kaca-ni, nongo ogwaro alero weng tye iye. Ento man apokapoka dong tye, inongo ni kor kuman. Ento lubwobo en omyero jo alero weng gubed i te gin, pien ni jo pa Rwot lwor eno. Aya duny, duny ca tye i anaka, duny jo anaka weng myero gucokke i Rwot duny. Kimedde ki woro dog ot pa duny-nyi. En oweko woro ma kit eno-ni, en oweko yang ka gigolo lok ni kimito kijuk gin moni kiter ki Rwot, dano weng to ony gin moni bino mabup ki Rwot. Pien ni adwol me anaka-ni weng nongo kitero jami weng bot duny. Kadi jami kikobo adek adek bino ma romme, Rwot bedo mot camo. Aya, ao i lamogi, rwot pa gak. Tye rwot adi? Acel keken. En aye pa gak eni omyero oloo lamogi oluu. Rwot atyak tye acel keken omyero oloo atak atyak ling. Oa kenyo obino pa wel. Wel obedo min atyeko. Ento i kingi gin aryo-ni onongo myero Rwot otik gak i ot pa atyeko pien ni wel onongo pe ki Rwot. Rwot onongo myero obed i ot pa atyeko kal ma jo pa wel weng nongo woro. Itye ka nene? Meno ot omegi ki won omin won kwarogi madit gin weng giworo kenyo ento gin na dong okelo bal ma weko ka kene cawa kene pokke bedo tye pien ni mogo nongo jo pa wel dong gitye ki nyomme wa ki jo jo pa tiko pa tiko kal mogo pa wel dong gitye ki nyomme i yo ma kit eni ci kadi ka bed ni nyom onongo tye Woro me dog man me Rwot-ti, ot pa tiko, pa tiko keken, atiko ot kal, en onongo myero jo pa wel weng owor ot eno-ni. Aya, pa ayira omyero guwor en calo Rwot acana-ni, acel keken kunnu. Ka dong a ki kunnu obino bot Rwot abora, Rwot abora labora e. Ineno? Rwot abora, dano weng omyero guwor Rwot abora. Ka dong oa ki kenyo, cito bot Rwot pa dibe. Cito bot Rwot pa dibe. Dano weng myero pa dibe owor Rwotgi acel keken. Ka gicito bot Rwot pa labek, lupalabek weng omyero guwor Rwot adi? Acel keken. Ento the rest weng ma yam tye kany macon onongo tye owinyo pok rwot owinyo pok rwot gine rwot puranga rwot puranga rwot pa jule owinyo pok owinyo pok en onongo tye i kin rwodi-ni ma gua ki pa lwo en onongo tye owinyo pok. Owinyo pok ca ma en owinyo pok eno ni en aye omin lagoro ma tin kiwaco ni got lagoro ca en owinyo pok eno lagoro ma nongo pe jok-ki.